JI Kathar দ্বাৰা APHLC এটা প্ৰেছ কনফাৰেন্স কৰিছিল। তাতে তেখেতে কিছুমান ASDCৰ বিৰুদ্ধে মানে মন্তব্য আগবঢ়াইছিল। মন্তব্য এইটোৱে আগবঢ়াইছিলে যে ASDC বৰ্তমান কোনো নাই, কোনো চিনচাপ নাই, অলমষ্ট মানে মৃত্যু আৰু নাই অন্তৰ্গত। গতিকে ASDCৰ নেতৃত্বত যিটো JCCPA, Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy, সেইটো গঠন কৰিছে। তাতেই মানে বিলীন হৈ পেলাই ASDC শেষ হৈ গ'ল বুলি কৈছে। গতিকে আগন্তুক নিৰ্বাচনৰ কথা কৈছে তেখেতে, আমি কাৰ লগত মানে এলায়েন্স কৰিম? গতিকে ASDC যিহেতু শেষ হৈ গ'ল, JCCPA হৈছে এটা NGO, non government organisation বুলি কৈছে। এইটো NGOবিলাকৰ কেৰেক্টাৰাইজ কৰিছে তেখেতে। কাৰ্বি আংলং নিজে নাংব, অলপ কেৰেক্টাৰাইজ কৰিছে এইটো NGO, non government organisation. গতিকে এইটো NGO দ্বাৰাতো ইয়াৰ নামতো ইলেকশ্যন নিখেলিব, গতিকে এইটো যিকোনো সময়তে সেই বিক্ৰী হৈ যাব পাৰে বুলি কৈছে। Nanglitum aphan pachini alamthe lahenlo, nangtum meeting along JI Kathar alangli ahin pen APHLC All Party Hill Leaders Conference ahin pen isi press conference pedolo, hadak kaningje alam abangke jasemet abangke nangtum kadokave ta chini hulom penang anap social media along helo pangdak ason dolo. Pangdak abangke lahenlo je ASDC ke non ke avelo. Lapen JCCPA ahin pensi non ke dokok senglo, lapen JCCPA alongsi avedet ason lo. Lasi JCCPA pulo tangte labangke lake NGO. Lasi alangtum pen ke non kevangji election ahut abangke nelitum kechelang thekthe asonsi pulo. Lapen NGO aphan along characterize korilo, pangtheklo, apprehension alam ningjelo je JCCPA ke labangke NGO pu labangke ajat apor tame chejordet tahai, laso alam tame alam ningjelo. Lasi jasemet abangke alangli alamthe abangke lahenlo. Si nelitum ahin pen kipuji alamthe abangke lahenlo. ASDC Autonomous State Demand Committee ahin pen jasemet abangke 2017 aningkan pen nelitum Karbi Anglong along Hemprek kachesong, pro autonomy atum pen nangchelangsi, ba kachelai aphan atum nangbor-ilo abotai botai. Lasi non apor hitame kadokave ta kechelang kenangsot pusi nelitum ahin pen All Party Hill Leaders Conference lapen ASDC along nang an keklem kedam arat atum, ajiso ejang atum, supporter atum, rat atum hitame aning kehang dolo. Chelangle te Hemprek kachesong punoi pen danglo kadokave, lapen election kepathu punoi haihe laso situation ke. Si kadokave rat aning kehang ateng pen menang an asong, nelitum asong arat lapen leaders lapen jasemet alangtum ta chipilo, APHLC along kedodun a-youth atum tame aning kehang do, lasi direct indirect chingvailo, apisi pedun nangji pusi nelitum himna mathalo, laso abangke kenangsotlo pusi nelitum ta respect nangpo, rat aning kehang pulo tangte. Pusi nelitum kedamtang 3rd July 2021 arni abangke nelitum chingvai. Chingvailo. Chingvai pen cherailo. Jasemet abangke political unity a-basis kenangji, laso a-basis abangke political unity, political unity abangke labangke alangtum kehang abangke Sixth Schedule atum abangke autonomous state pulo pachetonpo. Nelitum chingvai chingsai pensi labangke chingvai pensi nelitum chedonlo labangke. Lapen kaprek kaprek a-issue dolang kechetonte dolang abangke labangke nelitum chingvai ponbom nang. Pusi nelitum cherailo. Cheraidet pensi puthot nelitum 26 July arni nelitum ako chetongthulo. Chetongthu pensi nelitum aphrang ateng pensi cherailo. Lapen 27 July arni abangke joint press conference donai pusi daksi dolo, nanglitum ta halaso arni abangke witness lo, nanglitum ta kadokave nangdunlo. Lasi laso aphrang aphrang abangke pini abangke nelitum thandakpo. Halaso press statement nanglitum kevang-etlo, seta press statement aber nelitum abang paklanglo, press statement ke lahenlo, itum chingvai sar alam ke lahenlo. Aphi abangke alangli abangke complain pangcheng halaso arni. Je Karbi Lo Charli Asong abangke kachingrum along kevan nangne. Kachingrum van nangne. Latum abangke ha BJP ha Congress kedun tap ha pula ha dun tang rule ave, lasi van nangne. Isi aphi abangke halaso arni General Secretary ta nangdunde, lapusi neli chethan aphi abangke kachingrum si kenang ini chepangding nang muja kan kombong nang pusi. Alangtum ahin pensi Karbi Lo Charli Asong abangke paprai laplo. Paprai laplo. Ate nelitum kecherai abang helo isi Joint Coordination Committee mate sengsi isi kachesong arap komor isi movement of forum seng lonang lapen election vanglo tangte labangke ilitum chingvai chesai pensi. Halaso ta itum kadoi ta pangtheklo labangke en menang ala song atum election thurdunde lasi ilitum japon nang APHLC ta isi political party si pulo, ilitum political party lo. Election vanglo pulote chethan pora ra mana seat sharing ma alliance ma kopun labangke apor vanglo chethan pon nang. Ta laso abangke halaso arni abangke laso spirit ateng pen ali abangke chetene detlo, chetene det pensi. O tuju pangthang nelitum mek yang ma jalo kadokave lo ta mathalo la. Lo Charli Asong abangke pavedet nangji arokom masi neta amen dolo ta neli kesui kuri re pu. Nelitum chelo nelitum kan. Hala. Arum lo. Arum along lama si alangli to tangte pu masi aphi abangke pathan lo Karbi Lo Charli Asong. Lasi dak dolo do pensi. Laso aphi abangke 9th August arni abangke Taralangso join isi a program cheng. Mane a history abang chinisi me. Lasi laso alam abang nelitum kachingrum amen pen kadokave matha pensi Karbi Anglong arat aning kehang ateng pen respect pensi aman apeng pisi halaso arni abang nelitum dip nangjoi. Dip nangjoi. Ta aphi thu abangke kemisi kechok pusi nelitum abangke 9 August arni abangke nelitum dak Taralangso along abangke joint International Indigenous Day nelitum celebrate lo. Celebrate pensi mesen rat atum aning hanglo choklo. Aphi thu piju piju pen 26 August arni abangke neliphan phone nanglolo. Bang pensi nelitum pini abang chingvai nang. Masi to bang tame chingvai lo nelitum kadokave ta dudunang to bang. Vangdet pen nelitum ahin pen kachingvai a spirit ateng pen a principle ateng pen nelitum abangke ASDC, KSA, KNCA pen danglo kadokave atu joint standing lapen joint central lapen cherai detlo laso ateng pensi. Cherai det pen aphi abangke nelitum alam lahai alam nelitum keklem elo nanglitum chotlo pulo. Nelitum alang nangtum pulo, APHLC pulo, nelitum abangke la 26 August arni alam de. O, labang nelitum abangke non tumi hata nelitum Central Committee meeting dolo, cherak cherai dolo. Kachingrum along ke nangdodun thekthelo pusi nangthandak. Nangthandak lo nelitum choningrilo. Aphrang kecherai ateng pen kachingki tang ateng pen kachepanai tang ateng pen nanglitum reconsider ji aphan choningrilo pulo. Lamasi aphi vangbom pen non angke delo, si nelitum matha tu lapu avelo, kachingrum abang nelitum ingtong ni. Kaprek kaprek asong, KSA, KNCA pen danglok, ASDC pen danglok, JACAS punoi, STL punoi, CCU punoi, Samson Ingti KSA punoi, kaprek kaprek youth, lapen Hamphang asong do nelitum chingrum pensi asoi keme apor pen nelitum abangke JCCPA nelitum sengdet. Keseng athe abangke labangke nelitum abangke aphrang mata alang ta chini to thandak labang. JCCPA alangtum pu labang latum abangke thurno ke latum ke NGO ke pu thurthe mati lake pusi kethur pu latum amen pen le. Thurji te ilitum le japon nang. ASDC pen APHLC le japon nang, chesongpon nang. Ilitum hemprek pen danglok Sixth Schedule pen danglok ilitum laso abangke chesongpon nang. Lasi JCCPA abang nelitum seng pen seng lo, song bom dan nelitum movement pangchenglo, Karbi Anglong keplang nelitum JCCPA lo, hitam lo. Muthe menang an atum abangke, alangtum supporter atum, ayur atum. Angtong pen danglok kadokave atum abangke pulo. Oh, nelitum ta nangdodunji. Te nangdodun non te pu. Ala J I Kathar abang ata thang no se. Ta along along lasi menang ala meeting along abangke APHLC atum ta nangdodun mati. Meeting along dodun. Hala Kheroni along punoi, kaprek kaprek hala along. Aduh, tal menang ala dia abangke parallel si nangklemdun. Hamren kedo ahut alangtum parallel si meeting along dodun. Dongkamukam dodun ta parallel si nangdodun. Along tis dam latum parallel si nangdodun bom. Ta nelitum abangke ningje paningdeng lo, nelitum abangke diplomacy akam si klembom. Kutniti akam latum abangke political conspiracy nangchengbom. Muthe nelitum mathalo labangke regional versus regional abangke chokche. Jongsi AB jongsi chebonglo pulote MN ke mami kali dopo. Laso aphansi nelitum abangke non arni ta nelitum dipdip alangtum aphan thang upe. Mane regional ke abangke labangke not contradictory among the regional forces, regional political parties. Not contradictory, but labangke puripurok mati. Kachetong do mati. Contradictory avedak. Laso ahin pen masi regional political party among si chebonglo pulote labang avelo pulote mame kali dopo. Seta non abang alangtum pulo ASDC ke avelo ke lapuson pu ke, te ASDC a-meeting pisi nangdunbomlo. Kedamtang all political party meeting nangdun, kado nangdun lasi, ta kadokave labangke motivated pusi pulo, itum ke. Ate ASDC abangke registered political party. Registered political party. Ta alangtum registered kali mati. Si kado kaprek si NGO pulo. Alangtum NGO kali mati. Political party kachibor ta NGO asonsi function bom. Lasi lahai abangke jasemet non langnam elong lote SS pamelo pulo ta nelitum ke theklong abangke. Lahenlo, labangke alangtum neli pudakji labangke. Jonghe alangli chidip hitame, jonghe neli ke kali hitame lake BJP I agent si alangli abangke non klembom. Alangli kada kedampo. Nelitum ke pangrum bor-ilo. Ta laso profit abangke akaprek masi kipi aphan bor-ilo. Alang ji puthe kita thaiji. Conscious or unconscious? Neli pudam de. Seta labangke political profit lo pulo tangte dam. Lasi non kevangji election abang nelitum pura abangke straight fight. BJP versus opposition. Labangsi nelitum ning hang. Lasi Congress abang nelitum ke chingki aphan bor-i bomlo. Kaprek kaprek atum nelitum chingki aphan bor-i bomlo. Straight fight BJP aphan ke perenji abang. Ta alangli abangke klem te klem nang along tin tame lahai mislead lo. ASDC pen APHLC ke isivet lo ke, vang-iklo po. Seta practically lo mangga ave. Rong asor atum tangte rong asor akun atum aphan arjupo. Chingrum relang ma. Bisi atum hong laso si nangkethan pu. Choi si nangtum nangdun te lahai program along ke pu. Opa. Laso si nangtum abangke conspiracy si klemlo. Ai laso abangke pini abangke thandak lo abangke totally labangke ruling party a-agent asonsi nangtum abangke ale kipiji abangsi nangtum abangke bor-i bom. Jasemet abangke la. Neli ahin pen, jasemet ke lalo arang neli jitu allegation kevang. ASDC ke aning si karong nangpo mati. Aning tong ke, oi ma, aning tong ke karong alam ke neli labang neli buji dalo. ASDC ke avelo. Avelo ta aning si karong nangpo. To chingrum nangji pusi nelitum abangke kai bata pulo langchot kali. Kedamtang Meghalaya pen Karbi Anglong la ahui adoi, a contradiction hu. Chingvai pamelo nangdodun po kleng ara nangpo. Chief Minister nang Chief Minister nang thai mati. Karbi kali ma lang. Karbi aphan kejapon, Karbi akhei angkun, Karbi akhei alongri keraikomji asong kali ma. Halahai kadokave si neli ha suhu jitan atum abangke Meghalaya border iti dolo, Congress abang ta nelitum choningri lo nangdunlo. Anke BJP abang ta nelitum choningri nangdunlo, labangke la common issue ko Karbi. Akesung Karbi Anglong alongri masi bang alongri pondetpo labangke common issue po labangke Congress noi BJP noi kado eta bang nelitum abangke isi a-call pilo, laso ateng nelitum pichunlo, nangdun ang nangdunlo, tang atum abang nangchibidun det. Kopi apot neli chini. Intention motive abangke. Lasi nelitum ahin pen, tang nelitum dik kiningje abangke ASDC vir-etlo, tangho pini lapuson etlo, puson etlo abangke ASDC ideology ke mayuk ta nangpavir ni. Aphrang arang ta ASDC lo, ASDC lo, nelitum lo mati no, kajui ke kathon dopiklo, seta ASDC ideology pavir no ma. সংগ্ৰামী সত্তাক, ASDC সংগ্ৰামী সত্তাটো শেষ, কোনোবাই শেষ কৰিব পাৰিছে নেকি? পৰা নাই, মানুহ কম হ'ব পাৰে, কিন্তু এই সত্তা কিন্তু আমি জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা চলাই আছোঁ। আৰু আগন্তুক অনাগত দিনবোৰতো, আহিবলগীয়া দিনবোৰতো মই বিভিন্ন জাতি সংগঠনত গৈ পেলাই আমি এটা শক্তি এটা, আমি এটা সংগ্ৰামী এটা লৈ যাবৰ কাৰণে আমি এটা মনস্থ কৰিছোঁ, চিন্তা কৰিছোঁ। Lahai jasemet abang nelitum seme abangke pomame lapuson, mame lapuson abang nelitum thang mathathe. Nelitum Karbi Anglong, Karbi akhei aphan chinghonpik. Election rem kehai, labang le agenda kali. Hailo tu mesen labangke. Tebon hita nelitum abangke Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan kechinghon, Karbi alongri kechinghon. Laso ajoine si pini abangke nelitum arjap thip tu thip. Lasi laso ajoine si kaprek kaprek asong dame nelitum choningri pensi ajat keding pi te long drawn isi a-movement aphan nelitum ke kebor-ipon. Lasi laso logot alangli lapuson ASDC ke virdetlo, avelo, lahai keningje abangke la baseless lo labangke. Lake rat aphan pamanghuji pu alam chalo. Hin ban tingkelo, itum General Secretary do, alangtum pen, alangtum pen. আৰম্ভণিৰ পৰা যিবিলাক হৈছিলে, আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ডাঙৰীয়াই ক'লে, প্ৰেচিডেণ্ট, neli thin te thom alam, iding delo. Isi ningjedunji abangke J I Kathar, APHLC leader atum ke, APHLC pu a-party choseng bin amat, Karbi asar lamthe, Voso longri cholong. Nangtum ta arjulongbom. Voso longri cholong. Mane, cholong akethe cho amat joy lut thekthe, chelephak thekthe.